roban los botines, estaban las propinas, 1 peso nunca 2, dejabanle ganarse la vida más o menos, de lástima decía, hipócrita el patrón. Lo cierto que el muchacho, mascota de la casa, feo tijo robado, llamaba la atención. Al verlo en los umbrales, el trapo sobre el hombro, la grande pregonaba a fuerza de pulmón. Aumentaba la clientela, se vendían las decenas sin cesar. Daba gusto aquel negocio, cuya suerte residía en la jiba del muchacho nada más. Menudearon las propinas y el paciente jorobeta se prestaba dócilmente y sin doblez a que algún supersticioso le pasara por el lomo aquel número elegido por la humana estupidez. Los años transcurrieron sin otras novedades, el dueño envejeció y con la sua señora la bolsa bien repleta, la proa verso a Nápoles un barco lo llevó. Las cosas del destino, el pobre jorobeta, ante la sombra unánime y el lógico estupor, después de ahorrar juicioso moneda tras moneda, al frente del negocio de dueño apareció. La clientela interminable con su sueño desfilaban sin cesar. El muchacho ya era un hombre, un señor muy respetable, como aquellos que se han hecho un capital. La fortuna perseguía como sombra jorobeta, como esclavo ya jamás lo abandonó. Y el giboso se reía a carcajadas al quitarse por las noches la joroba de algodón.